Filipi kawhhran hnenih Paul cakuat bung 1 cang 1 ihsin cang 30 tiang siarnak kan nei tlang pei. Khrih Jesuh ih sal a simi Paul le Timote in Khrih Jesuh thawn a pehzom awmi Filipi khua ih Pathian minung a ummi hnenah le nan kawhhran sungih hruaitu le upa pawl hnenah ca kan lo kuat. Kan Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Paul in an hrangah thla a cam. Nanmah ka lo ruah tinte in ka Pathian parah ka lung a awi. Nan zate hrang thla ka cam tinte in lungawinak thawn thla ka cam. Ziangahtile Thuthang ṭha hnaṭuannak ah hin a thok pekte ihsin tuihsun tiang nanmah cu i bawm ringringtu nan si. Curuangah nanmah sungih hnaṭuan ṭha a thoktu Pathian in Khrih Jesuh ih ni a ra thlen tikah cumi cu a ṭuansuak ding tiah ka thei fiang. Nanmah cu ka thinlung sungah nan caam ringring. Nan parih hi bangtuk thinlung ka neihmi hi nei ding mawi ka si. Ziangahtile atu thawng sungih ka um lai ah siseh, luat zetin Thuthang ṭha ka ṭanpi ih cuih Thuthang ṭha hngetkhoh sinsin dingih ka ṭuannak ah siseh, Pathian zaangfahnak ruangih ka comi ṭuanvo ah hin nan zate in nan tel ringring ve a si. Khrih Jesuh ih zaangfah thinpemnak sungah ziangtlukin ka lo ngai hai timi thudik ka simmi i theihpitu cu Pathian a si. Pakhat le pakhat nan duh awknak cu theihnak dik le thuthleidan thiamnak thawn a ṭhanso vivonak dingah thla ka cam a si. Cutiin nan ṭhang asile a ṭha bikmi kha hril nan thiam ding. Cule Khrih ni ahcun borhhlawhnak le mawhthluknak hmuahhmuah ihsin nan thiangfai ding. Jesuh Khrih lawng ih pek theihmi ziaza ṭha taktak cu nan nunnak ah a khat ding ih cumi cu Pathian thangṭhatnak le sunlawinak ah a si ding. Khrih hrangah nung ding. Ka u le ka nau pawl, ka parih a ra thlengmi thil pawl hi Thuthang ṭha karhzaitertu riangri ah an cang ti hi nan theih dingah ka duh a si. Hi thil ruangah hin siangpahrang inn kilvengtu hmuahhmuah le hitawk ih midang pawl khal in Khrih ih sal ka si ruangah thawng ah in thlak kha an thei ṭheh a si. Cule thawng ka tlaknak hin ka unau tam sawn cu Bawipa an rinsannak ah hngetkhohter ih an ral a ṭha sinsin ih ngam zetin thu an sim. Mi ṭhenkhat cun in iksik ruangah le thu el duh pawl an si ruangah Khrih thu cu an sim ngai. Sikhalsehla a hrek cu thinlung tluangtlammi an sinak in Pathian thu an sim. Cu pawl cu duhdawtnak an neih ruangah an sim, ziangahtile Thuthang ṭha a ṭantu dingah Pathian in ṭuanvo i zem hi an hmu. Mi hrekkhat pawl cu thinlung tluang zetin Khrih thu sim loin anmah hamṭam zawn ruahnak thinlung thawn an sim. Thawng ih a um lai ah hin harsatnak betcih vivo uh si, tiin an ruat. Zianghman a poi lo, ka lung a awi ko. Thinlung ṭha lo thawn an sim ah si maw, thinlung tluang ih an sim khalah si maw, Khrih thu an sim poh ahcun ka lung a awi thotho ko ding. Ziangahtile nanmah ih thlacamnak le Jesuh Khrih ih Thlarau hnen ihsin a rami bomnak thawngin luatter ka si ding ti ka thei. Ka duh bikmi le ka hngahhlap zetmi cu ṭuanvo ka neihmi hi tuahsuak hram ningla, cule ziangtik caan khalah le a hleice in atu fang hrimhrim ah hin ralṭhatnak thawn khat tahratin ka nun ah siseh, ka thih ah siseh, ka thinlung ka taksa zate thawn Khrih hi upat hmaihngalnak pe thei ningla ti hi a si. Nun timi hi ziangso a si? Kei ka hrangah cun nun cu Khrih a si. Curuangah thih khalle a hlawk sinsin. Sikhalsehla nungin thil man nei deuh ka tuah thei a si ahcun khuimi sawn ka hril ding ka thei lo. Ka thinlung kaa hnih ah a feh. Hi nunnak hi tlansan ih Khrih thawn um cu ka duh zet, cumi cu a ṭha deuh ngaingai. Sikhalsehla ka nun hrih ding cu nan hrangah a rak ṭul zet fawn. Cumi cu fiang tein ka theih ruangah ka nung hrih ko ding. Zumnak sungah nan ṭhansonak le nan lungawinak kha a lo bet bawmtu si dingah nan hnenah ka nung rei hrih ding a si. Cuticun nan hnenih ka ra thlen sal tikah Khrih Jesuh thawn nan nunnak cu a pehzom awk ruangah keimah parah hmaihngalnak tampi nan nei ding. Atu lai ah a thupimi cu Khrih Thuthang Ṭha ih duhdan vekin nan nuncan cu si thei sehla, cuticun ka ra lo ton thei ah siseh, ton thei lo khalah siseh, tumtahmi pakhat nei in fek tein nan ding ih Thuthang Ṭha hrangah hmunkhat ah thinlung rual tein ral nan do tlang ti kha ka thei ding a si. Nan ral pawl kha ṭih hlah uh, ralṭha zetin um uh. Cumi cun annih an sung ding ih nannih nehtu nan si ding ti kha a langter ding. Ziangahtile nehnak a lo petu cu Pathian a si. Khrih nan zumnak lawngah si loin amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zemmi nan si hi mi vannei nan si. Curuangah atu cun raldonak sungah ka hnenah nan tel thei ve ding. Cumi ral cu kan dung khalah kan rak do zo ti nan hmu ih atu khalah nan theih vekin ka do rero lai a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah a tharin Pathian thluasuah nan peksak hram seh. Amen.